villedest ja osad on siin veel katmata ja mõnedest on räägitud rohkem ükskord. Aga ma tahan täna tulla tagasi pika meele juurde. See on jätkuvalt mind kõnetamas ja paljud teist on siin juba pikameelsed inimesed. Ja tihti ei pea ennast nagu väga pikameelseks üks olla. Aga ma usun, et enamus meist või peaaegu kõik meist võiksid omale lubada kasvamist pikas meeles, kas pole nii. Pikk meel võiks veel olla pikemalt. Just ma tunnistan seda ise ka. Tänu hommikul ma sõitsin kirikusse, mul oli juba selline väikene test. Ja ikka nagu liikluses keegi seal jääb su ette seal vajatud enne foori või mis iganes. Ja siis ma juba olin nagu peaaegu nagu, noh, mitte ennast välja minemas, aga mõtlesin, et mulle kimandas siin mööda ja ütlen talle meelde. Ja siis mul tuli meelde, et ma täna ise räägin pikast meelest. Ja mul oleks tark see test läbi. Nii et see on hea, et mul see meelde tuli viimasel hetkel, aga Ebre kirjas siis 10. peatükis on sall, mida ma lugenud siin enne ka, 36 sall, mis ütleb niimoodi. Sest kannatlikust läheb teile tarvis, et teie tehes Jumala tahtmist saaksite kätte tõotus. Ebre 10.36. Sest kannatlikust või pikka meilt läheb teile tarvis. Mis pärast? Et teie tehes Jumala tahtmist saaksite kätte tõotuse. Selle eestikeelse salmi siis ingliskeelne vaste oleks ingliskeelse King James Bibles niimoodi, et kui teil on vaja kannatlikust või pikka meelt, et pärast, kui te olete teinud ära Jumala tahte, te võiksite vastu võtta tõotuse. Ehk teisisõnu, et sa oled juba õiget asja teinud. Ja siis ka tuleb veel oodata, rakendada pikka meel, et asi juhtuks. Amen. Kui sa selle asja tegemises sees oled, siis sa saad aru, et sa pead seda võib-olla pikka meelset tegema, kui sa oled teinud ka õige asja ära. Ja nüüd ütled, et mul on õigus oodata ja veel ei ole juhtunud, siis sa pead pikka meeltest põhene. Amen. Nüüd paljud teist teavad, et kui sa oled perekonna inimene, sa vajad pikka meelt. Sul abielus, sa vajad pikka meelt. Kui sa kasvatad lapsi, sa vajad, vau, pikka meelt. Kui sul on ülemus, sul on töölised, sa vajad pikka meelt. Amen. Kui sul on tööne, sul on ülemus, sa vajad pikka meelt. Kui sul on lemmiks loom, sa vajad pikka meelt. Ja ühesõnaga see nimestik läheb, ma ei tea, kus maani. Nii et me tõeliselt vajame pikka meelt ja Efesuse kirjas on isegi selline kirjakoht, et ütleb, et kui te kõik olete sooritanud, kuues peatükk ütleb, sa seiske nüüd. Ehk et sa oled asjad teinud õieti ja siis ta ütleb, sul peab veel edasi seista. Ja ta ütleb, rõivastage ennast Jumala sõjavarustusega ja meile nii uudel pöötunud tõega. Ehk et kõik asjad veel ei hakka minema paika kohe selle tõttu, et sa oled õigetelt teinud, sul peab veel lisada sinna pikmeel, sinna koogi sisse, üks koostisosa, et see ime juhtuks ja esile tuleks. Pikk meel nagu põhimõtteliselt tähendab, et sa oled jätkuvalt, pidevalt, muutumatult see sama. Ja pikk meel on lühidalt peab öeldes, et võime oodata. Võime olla kannatlik, võime oodata millega. Tänapäeva maailm muidugi ei ole ehitanud üles see pikka meelsuse peal, eks ole. Nii me oleme kannatamatult. Vaatame, kui kellegi oleme kirjutanud sõnumi ja see näitab seal, et ta on lugenud seda sõnumit ja siis me mõtleme, Jumala ees, mis su probleem on, mis sa vastu kirjuta, kus sa oled, mis sa teed. Ma mäletan nii aega, kui ma Ameerikse kirjutasin, ma olin Norvois, kirjutasin doktor Ed Cole'ile ja mitmetele selle, kiri läks umbes 2-3 nädalat. Ja siis ootasid vastust 2-3 nädalat ja mõned kirjad ei tulnud iial tagasi, eks ole, mõned kirjad iial ei jõudnud sinna. Ja kuu aega vähemalt sa pidid ootama, et seda kirja kätte saada. Et täna, noh, muidugi, kui asi juhtub tunni ajas, siis sa oled, et milles küsimus enne? Sa oled surnud või mis su probleem on? Ja me oleme nagu täitsa teismoodi täna vaatamas ja mõtlemas neid asjad üle. Aga pikk meel on pidevalt muutumatult võime olla see sama. Keegi ärritab siin ja sa suudad jääda samaks ehk rahulikuks.
Nüüd sa teed õiget asja ja siin, nagu me lugesime, kannatlikust või pikkameetlejatele tarvis, et teie olles teinud ära Jumala tahtmise, saaksite kätte tõotuse, ei tähenda alati, et kohe asjad juhtuvad. Sa pead tihti jääma ootama, seisma usus, pikkameelt rakendama, et näha, et need asjad, mida sa oled oodnud, siis tulevad. See, et kui sa altar ees ütled, jaa, Agnes ja Andres tegis seda ilut, eks ole, ja see, et kui sinust saab see, mida Jumal ütles, mees ja naine saavad üheks, kõik nurgad on maha lihvitud ja need meenumused ja asjad ja kuidagi põhimõtted kuidagi ühtlustuvad ja inimesed muutuvad rohkem ühtseks ja ühtseks ja mul on vahest tunne, et vahest inimesed lähevad pika peal ühte nägu ka. Kui ma väike poiss, ma mõtlesin, et huvitav, vana asja vanem on nii ühte nägu. Aga see protsess selle vahes nõuab pikka meelt. Amen. See, kui sa altaris midagi ütled ja see, kui see juhtub. Kui sa otsustad jõusaali minna ja see, kui sa oled tegelikult vormis, see vahe saab nõuab pikka meeltaks poemi. Ja kui sul on väljakutsed tervisega ja sa pead hakkama mingis kohas teistmoodi toituma ja elama ja jällegi probleemi ilnemine ja see, kui sa saad asja kontrollida, nõuab pikka meelt. Külmamise ja lõikemise vahel on vaja pikka meelt. Kas pole nii? See, et sul on Jumala käest tõotus ja tõotuse täidemine võtab pikka meelt. Asjad juhtub tihti kiiresti. Ma arvan, et meil kõigil on siin palve soove, mida me oleme palunud või palveid ja mille vastus sa oled siia vanja näinud. On keegi siin. Mul on, ma seisan usus. Mõned asjad juhtuvad järgmine päev, mõned asjad juhtuvad aastatega ja sul on vaja pikka meelt, et kätte saada tõotust. Ja kui sa vaatad mõningate suurimate imede perega piilis, siis sa näed seda, et need ka kõik tegelikult nõudsid pikka meelt. Mooses, tal on tohutu kutse. Ja mida ta teeb, ta viib terve rahvuse 2 miljonit inimest Egiptusest välja. Mõtle, milline ülesanne. See on nagu terve Eesti viia kuskile, ma ei tea, kus kohta, aga viia välja. Ja selle asjaga toime tulla, ta läheb välja 40-aastaselt, juba ta on põnevil asjast. Kõik, mis ta suudab teha, seal ühe Egiptase lööb maha. Ja keegi temast ei usu, keegi temaga kaasa ei tule, keegi peab teda suureks juhiks, ta on ebaõnnestunud, ta põgeneb Midjanimaale. Ja see võttis 40 aastat. Et Jumal teda ettevalmistaks ja siis, kui ta lõpus ka läheb, see võtab oma 40 aastat, et viia rahvas peaaegu Kaanani maale. Ja see nõudis pikka meelt kogu see ime, mis sündis, et võtta see rahvus ja viia see seal välja. Nõudis tegelikult pikka meelt. Abraham ootab oma tõotunud poega 25 aastat. Mõtle Joosepi peale, kellele Jumal annab sellise vägeva profetliku unistuse, unenäo. Ja see juhtu homme, see juhtu järgmine päev. Ta elu läheb hoopis vastupidises suunas. Ja mõtle, see tohutu nagu väljakutse meie unistustele, eriti sellel, mida sa usud, et Jumal on sulle rääkinud, kui asjad hakkavad minema vastupidises suunas. Sellel, mis Jumal sulle on ütlenud. Ta annab sulle unistuse, sa tead, et see on Jumalast, see unenägu on sünnib 2 korda, nagu Joosepil see sünnib, eks ole. Ja tegelikult elu läheb hoopis teises suunas. Ta on vanglas, ta on hüljatud, ta on petetud, ta on tülintud. Ori kõike muud on vales kohas ja mitte teades, et Jumal tegelikult kasutab kõike seda, et oma plaanide mõnus teemi ja see nõudis pikka meelt kahtlemata. Nõudis pikka meelt. Taavet, tal on kutsaga kunimes. Ja ma ei tea, mitu aastat Taavet jookseb ära Sauli eest ja kõike muud juhtub kui seda, et saab kuningaks. Nüüd, kui kaua meil tuleb pikka meele olla, Piivel annab sellele vastuse ja Koobuse kirjas ma ei hakka sinna pöörama, kus ütlen niimoodi, et olge pikka meelsed vennad kuni. Kõige teab, Issanda tulemiseni. Nii et see on siis selge, kui kogu tuleb pikka meel olla. Jeesus ei ole veel tagasi olnud, tuleb pikka meel olla. Nüüd, kui sa tegeled inimestega, ja paljud teist paratamatult puutuvad kokku inimestega, töö juures, kodus, iga pooleks ole, sa vajad pikka meelt. Amen. Sa võid leida, et üksi kodus olles oled sa väga imeline kristlane. Ja kõik toimub kenasti, kõik on üksmeeles. Sa armastad kõiki, kes kodus on. Kõik armastavad sind. Ei mingit pinge. Mul oli üks inglasest pastor sõber, tema ikka viskas nalja, ta oli peatus minu, kes öösel ja siis ta ütles, et sul on nii
tore näinud, mina olin päeva, kus õhtul koju tuli ja lapsed, kunagi ei ole neid karjumas. Ta kiitis ikka minu seda peretsel, nii-öelda, mida ei olnud. Aga sa vajad tõesti pikka meelt, kui sa töötad inimestega. Kõik inimesed, keda sa ei tunne, tunduvad imelised. See teine naaber seal tundub imeline. Et kui kunagi ütles, et tema naaber oli üks nuhtus, sest naine alati ütles, vaata kui tubli mees, vaata mis kõik teeb. Aga muru teistkord aeda nõudub ka liimist. Ja inimesed, keda sa tegelikult näed, mida tunne, murimid tunduvad imelised, aga õppi neid tundma. Ja sa avastad, et inimesed on väga inimlikud, eks olnud. Alati olen sellest rääkinud, et kogudus oleks täiesti perfektne, kui inimesed siin kui inimesi siin ei oleks. Aga nagu inimesed siia sisse tulevad, läheb natuke asjad kohe paigast ära. Ja ma arvan, et miks ka Jumal nii palju rõhku paneb oma sõnas suhetele, on sellepärast, et ja rääkides siis seal ka andeks andmisest, mis räägib ka ju pikast meelest ja me oleme üksteisega kannatlikud, on see, et Jumalal on suhted tähtsad ja meie horisontaalsed suhted mõjutavad meie suhted Jumalal. Amen. Ma näitan sulle kirja poole, mõtla sa oled seda näinud, aga esimese Johanneses. Vaata, mis ta ütleb seal, kuidas meil asjad mõjutavad. Neljas peatükk, esimene Johannese kiri. Peatükk 4:20. Kui keegi ütleb, mina armastan Jumalat, ja väga palju meid ütlevad seda, eks ole? Me ütleme seda, kui me laulame. Jeesus, siit armastan, Jeesus. Ja ta ütleb see nii. Ja vihkab oma menda. Nii et sa kuulutad, et sa armastad Jumalat, aga vihkad oma menda. Siis ta on valelik. Ta valetab. Sest kes ei armasta oma menda, keda ta on näinud, ei või armastada Jumalat, keda ta ei ole näinud. Ja kui sa mäletad selle lugu, kui Jeesus räägib selle, et kui keegi tuleb andi tooma altarile ja seal talle meenub, et tema vennal on midagi temale vastu, siis jätkuda see and sinna altarile, mingu ei lepi korra oma vennaga ja siis tulgu ei toogu uuesti oma andi. Ehk et meie suhted inimestega siin maapäeval kindlasti mõjutavad meie suhet Jumalaga. Oled sa läinud riidu kellegiga ja siis püünud pärast rohe palvetada? Kuidagi sõike natuke must tunne, mis tule nii. Ja ei ole sõikest nagu head tunnet või sa oled kirikusse sõitnud ja vahest just nimelt see pühapäeva hommikus on kirikusse tuled seal auto kontekstis, tekivad mingid mainused või lapsed, miski asi on, mis tekitab sellist pinged ja siis sa tuled siia ja pead kohe hakkama ülistama. Pastor küsib, kuidas läheb, kas kõigil on kõik hästi? Oled sa õnnelik. Ja siis kui tunned, et sa oleks nagu silma kirjalik, kui sa ütleks seda. Ehk et väga lihtne, need asjad juhtuvad just nimelt pühapäeva hommikul enne kui sa tuled. Ja selles kontekstis, selles väikses peeniklises kontekstis autos olessa. Aga tõesti, kuidas me kohtleme teisi, mõjutab, kuidas Jumal kohtleb meid. Kas pole nii? Anna meile andeks meie võlad nii, nagu meiegi andeks anname oma võllastele. Ja andestus ei ole tänane teema mitte, aga eile me olime siin väikseseksuse grupiga koos ja see andestuse teema kuidagi tuli jutuks. Ja mõningad asjad, mis me seal jagasime, olid, ma usun, jälle värskenduseks, aga tõsi, suhted ei saa jääda nagu ellu ilma andestusega, kas pole nii. Ja varem me hiljem tuleb andestuda ja ma mõtlesin selle mõtte peale veel õhtu, kui ma sõitsin koju. Ed Kool ütles niimoodi, et ainuke põhjus, miks mina olen meil abielus Nancyga, nii nad mõlemad tänaseks on igavikus, aga ta ütles niimoodi, et oli minu naise võime andestada mulle. See on ainuke põhjus, miks me peal oleme abielus. Ja andestus on tohutu vägilis pohemi. Ja see andestuse nagu teema räägib esimest pikast meelest. Et ma annan uuesti võimalust, ma olen pika meel. Ja kui sa mõtled Jumale peale, kuidas tema kohtleb meil ja milline on tema pikk meel meie suhtes, siis wow. Ma imestan, ma tõeliselt imestan, kui palju jama ma kokku keeran ja kui kehvasti ja kui nagu alla pole seda lätti ma nagu külinin. Ja Jumal on ikka hea vastu.
ja Jumal ikka armastab meid. Amen. Ja ta ikka annab mulle uusi võimalusi. Kas pole imeline? Jumala pikk meel on tohutu eeskujud meile. Ja pikk meel kahtlemata on otsus meie sees. Nüüd, miks on pikk meel tähtis? Ma toon mõned mõtted teile. Nr. 1 on see, et see aitab sul teha paremad otsused. Kui tihti me oleme teinud rumalaid otsuseid rutakalt. Kohe või kiiresti teinud seda otsus ära, surve all teinud pikaajaliste mõjudega otsuseid lühiajalise nagu asjaolude käes olles ja pärast kahetsanud. Ma olen olnud rutakas otsustes ja isegi teine kord mitte olnud väga rutakas otsuselt, aga ma ei ole näiteks nõudnud ja ma olen üksi need otsused teinud, väga olulised otsused ja siis läheb mingi aeg mööda ja kuidagi perspektiiv läheb selgeks ja paikel ma olen, huvitav, selle ajal ma ei näinud seda perspektiivi, ei saanud sest aru. Aga pika meelsus, ma võtan aega, et teha üks õige otsus, on tähtis. Amen. Kiired otsuseid sa saad teha, kui sa oled muidugi eelnevalt sarnased otsuseid teinud, aga see oleb mitte paha mõte võtta aega tähtsa otsuse tegemiseks ja olla pika meelne. Teiseks aitab sul hoida suhteid. Amen. Sa oled meeldivam inimene, kui sa oled pika meelse, kui see, kui sa plahvad igas. Amen. Ja me kõik teame seda, et inimesed, kes on sellise pikameelsusega meie suhtes ka, meil nende juurde minna, tahame nendega rääkida. Ja pikk meel tõepoolest nagu aitab sul paremini teisest inimesest aru saada. Ma lugesin ühte tsitaati veel täna hommikul. See ütleb niimoodi, et pikk meel on, kui sa peaks olema vihane, aga sa otsustad aru saada. See on ingliskene tsitaat. Pikk meel on, kui sa peaksid olema vihane, aga sa otsustad teisest inimesest aru saada. Ma ei ole seda veel ära tõlkinud, lihtsalt nii koopiasin, aga ingliskeeles on selline ütles veel, et pikk meel on lihtsalt võimekus oodata. Ja seda on ütlenud Joyce Meyer. See on, kuidas me käitume sellel ajal, kui me ootame. Ma ootan seda imet, ma ootan seda muutust teises, ma ootan, aga selle ajal, kui ma ootan seda, kuidas ma käitun. Siis on, ütlen keegi veel niimoodi, et pikk meel teistega, kui ma olen pikka meel teistega, seda nimetakse armastuseks. Ja mäletan, mida esimese korintuse 13 ütleb, armastus on esimene asi pikka meel. Ja siis pikk meel ise endaga on lootus. Ja pikk meel Jumalaga on us. Keegi on ütlen sükse mõtte. Ja siis keegi teine ütleb niimoodi, et pikk meel on üks tarkuse vorm. Mul tuleb meelda mingi Eesti vanasõna, kuidas see kõlas. Mul ei ole Eesti vanasõna. Õpetus on pikka meelne parem linna aluta. Just, kes on kannatlik, see kaua elab. Jah, väga hea. Ei väga suur tõnu. Just. Ja see näitab seda, et me saame asjast aru ja võtame vastu tüsiasja, et vahest asjad peavad nagu harvnema lahti oma õigel ajal, on keegi ütlenud. Ja siis keegi ütles üks mõte. Üks moment pikka meelt või kannatlikust viha ajal päästab sind sadadest momentidest kahetsustest hiljem. Nii et võtta veel üks moment ja ma panen Veiko Plaastri suu peale ja ootan, kui nii asja juhtub. Okei. Siin on tõuvõis mees, kes läks arsti juurde ja arst andis talle tohutu suure tabletti ja siis suurke tablett oli ohune ilmselt jääks see kõrge kinni talle ja arst ütles, et siin on tablett, ma lähen vee järgi. Ja siis mees läks sinna arsti juurde mingi jalaprobleemiga ja siis mees ootab, arsti tagasi tule, lõpus kannatus katkeb ja läheb kraani juurde ja siis surub selle hiilama suure tabletti kõrist alle.
neil on vett peale ja kuidagi saab selle sisse teha. Ja siis arst tuleb tagasi, pange teie veel, ütleb, kus tuleb leppel, et see jala liotumiseks, et ta on ette. Ja ta on eelmiseks. Nii et sõmbus ei ole kannatlikas, ma ei korkas mingi teine eesmärk oli asja. Nii et sa vajad pikka meel, et teistest inimestest aru saada. Amen. Nii et ütlema naabrile, kallis, ole muga pikka meelne. Kallis vend, kallis õde, ole muga pikka meelne. Nüüd, pikk meel on saa... Okei. Üle vahe käigu, lause inimesed kontakteeruvad. Aga tore näha. Pikk meel on samuti sõbrad vajalik edu saamiseks. Väga harva sa saad edu kohe alguses. Mida iganes sa teed? Keegi rääkis sellest, kuidas ta ostis selle savi vormimise sellise kettaja. Ja siis ta oli ettekujutus, et nagu ta selle plönni sinna paneb peale, et see esimene tass tuleb kohe sõike. Ja siis kui ma algus haaksin pihta, et no see oli kõige kaugel sellest, mis pidi tulema. Ütles, mul ei kiisutus tead lüüa jalaga see kõik ja unustab ära. Ja ütles, see võttis kuid ja kuid aega enne, kui ma jõudsin sinna maali, et ma sain tulevuses, ma tegelikult tahtsin. Nii et see ei saa tegelikult edu, kui see tuleb pikka maalt. See on väga harva, kui keegi teeb midagi esimest kordest, tuleb ideaalselt välja. Väga harvaks paani. Nii et me vajame pikka meel edu saamiseks. Peter J. Daniels ütles, et ta ebaõnnestus äris kolm korda kaotas kõik, mis tal oli, enne kui ta ehitas ühe eduka ettevõtmise. Tema naine ütles talle mitmed korda, et Peter J. Daniels, sa ei ole ettevõtja, mine korja prügi. Või tee midagi, et regulaarne raha tuleks sisse. Ja iga kord, kui ta sõksid uudised jälle sai naise käest, siis ta läks proovis uuesti äris ja kukkus jälle läbi, kuni neljandal korral ehitas talle sellise eduka kinnisvara ettevõtte. Toomas Edison kukkus läbi, öeldakse, 1000 korda elektripirni leidutamise juures. Muidugi teise ütles, et ma ei kukkunud läbi, vaid ma leidsin 1999 viisi, mis ei tööda. Aga me võiks ju mõelda, et ta ebaõnnestus, nii et edu ei tule alati esimese korralduseks kolmi. Sa vajad pikka meelt edu saamiseks. Ja me võime öelda niimoodi, et pikk meel suvedab sinu šansse lõpuks olla edukas, mida iganes sa teed. Amen. Nii et pikk meel on kasulik. Vaata, kus minuga kogu ja raamatja 7.9. siin räägib midagi ka, mis pikk meel on. Miks on pikk meel tähtis emotsionaalselt? Kogu ja 7.9. Kui sa telefonist vaatas, siis sa võib-olla liialt kiiremini kui mina siin piiblist taga. Siin tõetab niimoodi, et ära lase oma meelt kergesti saada pahaseks. Vaata, kelle see võime üldse on, eks ole? See ei ole mitte, ma ei tea, vanglaametnik või politsei või keegi tähtis isik, aga sina ise võid kinni hoida, kuidas su meel siis muutub. Ära lase oma meel kergesti saada pahaseks. Sest mis pärast? Sest paha meel osutub. Mis suguste inimeste põues? Alpide põues. Okei, alp tähendab rumaks, ma olen nii. Nii et pikk meel aitab meil tegelikult ka emotsionaalselt või emotsioonilt kontrollida ja vaos hoida. Pikk meel samuti teeb siin Jumala sarnaseks. Mäletan, mis ma ütlesin? Jumal on meiega pikkameelne. Nüüd keegi ütleb, tõesti, Jumal on pikkameelne, aga ma mäletan seda lugu, kui Jeesus vihastus ja tegi piitsa ja peksis välja kõik seal kamba pühakohest. Okei, okay. See tõesti juhtus, kas pole nii. Aga ma loen sulle korraks seda lugu. See on Markus 11. Markus 11 ja salm 15. Ja nad tulid Jeruusalemma ja kui Jeesus oli pühakohta sisse läinud, hakkas ta välja ajama neid, kes müüsid ja ostsid pühakojas. Ja raha vahetajate lauad ja tuvi müüjad ristlid ja lükkas kummuni, ega sanninud, et keegi kandis asja pühakojast läbi. Ja ta õpetas nagu ütles, eks ole kirjutanud, minu koda peab ütlema palgakojaks kõigil rahvastele, kuid te olete teinud selle röövi auks. Ja ühes teises evangeeliumis öeldakse, et püha viha sinu koja pärast sööb mind ära, eks ole, mida seal kasutati. Aga Jeesus siin olukorras ei plahvatanud tegelikult vihast. Kuidas ma tean seda? Vaatavus minuga. Salm 11. See on eelmine päev. Tuleb Jeesus Jeruusalemma pühakotta. Salm 11. Ja ta tuli
Jeruusalemman pyhäkotta tuli täpselt samassa kohtaa, kusta nyt päin Viljem toimittaa. Ja kun kõik oli vaadetud, missä toimus, ja hiline aeg juba käänsi oli, läks ta välja Betaniasse nende 12. Nii Jeesus läks ja fikseeris selle olukorra. Ja kõik see, mis ta nägi seda, see juba ärjetas teda ja ta teadis, mis on valesti siin. Aga ta ei karve püsti ja löönud platsi puhtaks. Ta seitsi rahulikud asju. Ja järgmine päev ta läks ja tegi väga rahulikult piitsa ja teadis täpselt, mis tuleb teha. Nii see oli püha viha Jumala au jaoks ja ta ei plahvatanud, vaid ta tegi midagi teadiste teadlikult. Eks ole nii? Nii kui ma ütlen, et Jeesus vihastus, see on mitte vihastumine nagu meie saame aru vihastamisest. See oli üks teadlik tegevus, millest Jeesus siin läbi läks. Nii pikk meel teeb siin Jumala sammaseks. Pikk meel on ka väga oluline, kui sa tahad riidusid lahendada või riidusid ära võida. Ma arvan, et väga palju probleeme meie elus oleks või saaks ära hoida lihtsalt kui keegi on pika meel. Ja ma mäletan isegi, kui ma olin noor poiss ja elasin unus, oli mingi peol ja siis rahvas käis ja muidugi noored seal olevad alkoholis ja kõik kõvad mehed tahavad seda ennast tõestada, näidata. Ma mäletan, kui sa seda õppetundi, et kui ma olin rahulik, pika meel ja oskasin kasutada õigeid sõnu, alati võis ära hoida iga konflikti. Mitte, et sa poed kellegile, aga lihtsalt sa oled rahulik, sa hakkad rääkima kellegiga ja sa hoiad ära nii palju konflikti. Amen. Ja kui me suudaksime oma sõnu vaos hoida ja olla pika meelne selles osas, me suudaksime väga palju pingeid oma elus ära hoida. Piibel ütleb, et kui Jeesus oli oma süüdistajate ees, siis ta oli vait. Ja vahest elus on tarkus olla vait. Kuidas see Eesti vanasõna on? Tarkus, rääkimine on hõbe. Kõik teavad seda, vau. Okei, kuidas sa selle praktiseerimisega näed? Okei, vaikus, hea küll. Vaikus. Hulda tuleb, just. Nii, me vajame seda. Vaata, kus minu õpetus on 15-18. Mul annab teid meeli Jumala sõnast kirjakohad leida. Markus 15-18. Õpetus on 15-18. Ja siin öeldakse, et raevutsev mees õhutab tüli, aga pika meelne vaigistab riidu. Ja ma usun, et Jumal on kutsunud meil pika meelsusega riiud vaigistama. Ja, amen. Kui sa lased oma rahu ära röövida oma südamest, siis üks lisa nagu probleem sellega on see, et kui meil pole rahu meie südames, siis me ei kuule riheti Jumala häält. Ja see on ka üks põhjus, miks Jeesus kunagi ei kaotan seda rahu, vaid hoidi sadal seda rahu, nii et kui teda seal vale sünnistustega sünnistati, ta ei teinud oma suud lahti. Ta lihtsalt ei vabastanud seda nagu ärritumist, mida ta kahtamata tundis. Ja ma arvan, et mina ja me kõik oleme mingil hetkel võib-olla teanud, et me oleks pidanud midagi rääkima, aga siis tegime oma suu lahti ja ütlesime ikkagi midagi. Ja tead, siis selle vaimsusega vabastatud sõnad, need on väga raske tagasi võtta. Ja pärast peame klättima ja selgitama neid asju, miks me nii ütlesime. Ja ühesõnaga, tarkus on tihti olla vait. Ja me kõik peame seda õppima. Nüüd. Ja sa vajad pikka meelt samuti loomulikult palves. Sest et mäletad eile lugu, ta valvetas ja siis poist läks üles vaatama mäele, mitte midagi. Niimoodi teist korda, kolmad korda, lõpus 7. korral alles ilmus see pilv, millest oli vihm välja tulema. Nii et kui sa palvetad ja asjad kohe juhtu, sa vajad pikka meelt, kuni sa asi esitule. Ma olen kirja pannud siia ühe kirja oma laulutanaavutus, ma loen seda. Ma isegi praegu ei mäleta, mis oli, 41. Laul 41, mis ütleb, ja ma ootasin Jehovat suure ootusega. Okei, siin on inglis keeles kirjutatud, ma ootasin Jehovat kannatlikkusega, with patience. Ja ta kummardas mu poole ja kuulis mu appihüüdmist. Nii et see pikk meel oli oluline ka selleks, et see palve vastus kätte saada. Amen.
Nüüd lõpetuseks veel mõned mõtted. Pikk meel. Aga mõni mõtleb, kui pikalt see jutus võib vähemalt. Mõni ütleb niimoodi, ma ei suuda ära oodata seda seminari pikast meelest. Meil on tuleb see seminari pikast meelest. Esimese Tessaloonikaste 5.14 on me kuumada nii olnud. Esimene Tessaloonikaste 5.14. Mu pikka meelt kasutaks läbi isegi, kui ma olen jutustanud. Kiitus ja maal. Jumal on meiega pikka meel, see on tõsikas paani. Ja kui oled abielus, sa oled ka rakendama pikka meelt. Kui sa oled lapsed, sa oled rakendama pikka meelt. Ja Piibel kutsub meid siin, ta ütleb siin huvitava kirjavaba. Lugese seda alles täna hommikul uuesti. 5.14 ütleb siin, et me mainitsime teid venna. Noomiga kurratumid. Julgustage arvu, toetage nõtru ja siis tuleb huvitav mõte. Olge pika meelsed. Kui palju te vastu? Kõigi vastu. Ja mõrgi meie sõbrad ja inimesed, kes meile meeldivad, nendega ei ole raskalla pika meel, aga kõik, see on väljakutse vahest. Ja ma arvan teile, sulle see ei ole alati lihtne olla pastor, sest sul on väga erinevad inimesi, kellega tegeleda. Ja kui sa käid kuskil koguduses, usu mind, kõik inimesed ei ole ühtemoodi meeldivad sinu vastu või sinu jaoks. Ja meil tuleb olla tegelikult pika meele kõigiga. Ja lugema keelmus on veel selline kirjakoht, mis kõlab siis nõnda 21 ja 19 lugema keelmus oma püsimusega katsumustes te päästate oma hinged. Ehk selle pika meelega, nendest väljakutsetest läbi kõndides, te päästate oma hinged. Kui kellegi sellised madalad maneerid sind ei kõiguta, siis sa räägib sellest, et sina kõnnid kõrgemalt tasemel. Amen. Ja siis pole ime, Piibel ütleb ka, et teie võitke kuri ära heaga. Kui ma negatiivsele vastan positiivselt, siis ma tühistan selle negatiivse väega. Kui ma vastan negatiivselt, siis ma annan sellele veel väge juurde, sellele jõudu juurde. Ja pole ime, et keegi ütleb ka niimoodi, et kui keegi halva inimene eksin sinu vastu, siis anna ta landeks, et ei oleks kahte halva inimest. Amen. Pikk meel inimestega. Kiitus omale peale. On nii tähtis meie jaoks. Ja ma lugesin meil ühte nälja siin täna hommikul. Oli kaks... Tänne oli üks järjekord, mis oli mitu tänava vahel pikk. Ma tõlgin otsi inglise keelest. Ja see on ilmselt siis kuskilt vanast venelast väli. Ja lõpus üks mees kaotas oma pika meele ja kannatlikkuse ja ütles, tead, see on naeruväe. Ma lähen ja tõrelen Staliniga. Ühesõnaga, teen talle selgeks. Ja selle mõttega lahkus ta sellest järjekorrast. Umbes tund aega tagasi, hiljem tuleb ta tagasi ja ühineb uuesti selle järjekorraga. Ja naine tema tagasi küsib, et no, kas sa tõrelesid Stalinit? Ta ütleb, et ei, see järjekord oli hoopis veel pikem. Kes tahtsid seal tõrelema? Ühesõnaga, parem on ta selles järjekorras. Kiitus Jumala. Need sõbrad, ma usun, et Jumal kutsub meid olema pikameelsed ja julgustab meid. Ma arvan, väga paljud võib-olla me oleme kõndimas läbi mingist perioodist, mingist ajast, kus asjad ei ole veel sellised, nagu sa oled igatsenud ja unistanud oodat. Ja me vajame hoida kannatlikust pikka meelt, kui asjad juhtivad. Maailm on muidugi muutumas meie ümber ja me näeme erinevad aegu juhtumas, aga ma usun, et mida Jumal tahab teha meie elus, mida tahab teha selles koguduses ja isegi meie Eesti maa on üsna nagu seal läbe taga
ja ma kogin, kuidas Jumal tegutseb. Ma usun, et Jumal tegutseb. Ja samas ma näen asju, mis on tõsised rünnakud, vaenlase rünnakud inimest isikliku elu vastu, meid koguduse vastu, ma ei tea, terve rahvuse vastu või selline. Ja sõbrad, ma julgustan, et täna omikul ka, ära jääda järgi, ole pika meelde. Kui paljud abielud oleks päästetud olnud, kui inimesed oleks olnud pisut pika meelsed, veel pisut pika meelsed, amen. Kui paljud suhted on läinud kaikki, sest inimesed ei omanud pika meelt. Kui paljud ärid on lagunenud, kui paljud sõbrad on läinud laiali, eks ole. Nii me vajame pika meelt. Ja usklikule samamoodi, kui sa kõnnid kus Jumale, sa vajad pika meelt. Asjad ei lähevate nii, nagu sa tahad, asjad ei lähe nii kiiresti, nagu sa tahad. Asjad võib-olla juhtuvad teisel kujul lõpuks. Kes oleks seda arvata, et Joosep hoopis Egiptuses lõpuks leiab ennast ja seal kaudu Jumal teeb seda ime. Aga kui sa oled ustav ja püsid pika meelsena, ma usun, et me saame seda, mida Piibel ütleb, kätte Jumala kootuse. Ja see on seda, mida me tahamaks pole. Et teie olles teinud Jumala tahet, ärge heitke ära ennast seda pika meelsust, et te saaksite kätte Jumala tõutuse. Nii et sõbrad, isegi Jumala tahte tegemine teinekord nõuab pika meelt ja sellepärast, et asjad ei lähe päris nii, nagu sa arvad. Ja ma tahaks julgustada teid, sest ma usun, et me saame näha, kuidas Jumala asjad ringi pöörab. Amen. Kiitus Jumalale. Amen selle peale. Kas see pole ämmastavad, et kõik koos meid? Väga äge. Amen. Me peaks küsima kurtide käes, kus neil see pika meile tarvitame kõige olulisem on. Olemas. Ja peab huuljatega vaja olla kõige pika meelse. Pingutame, oleme kannatlikud. Aitäh teile õpetlike sõnade eest. Suur tänu. Aga palutame koos. Isa taevas, me palume, et sa aitaksid meid. Selles, mis sinu sõna räägib pikast meelest meie vaimuviljale. See ei ole mitte kingitus taevast, et isenesest äkitselt me oleme pika meelsed, aga Jumal, sinu töö tulemus ja meie otsused, mis päev-päeva järgi aitavad meile kasvada kannatlikuks ja pika meelseks, et kätte saada sinu tõudused. Lihtsalt ja kui mõned alad, kus me oleme arenenud pika meelsemaks, me oleme sulle tänulikud ja kuskid meie elus alad, kus me oleme veel kannatamatud. Ja siis ma tunnistan, et on alasid, kus ma olen kannatamatu. Ma tänan sind, et sa aitab mind kasvada selles pikas meeles, Jeesuse nime. Ja siis me tahame kätte saada sinu tõutused. Sul on tõutatud abielud meie jaoks, tõutatud maa suhted, tõutatud maa olukorrad. Ja nii nagu Iisrael rahva jaoks oli see tõotatud maa, aga paljud andsid alla poole teile. See pikka meel oleks olnud vajasel. Ja issand, me sellepärast ka palume, et me ei jätaks järgi selle teekonna, kus me oleme ja püsiksime ustavatele, kuni me näeme seda kinja. Jeesuse nimel me palume seda. Amen. Amen. See plaks alati ikkagi jääb mulle kõrva. Amen. Aga tõuseme kõik püsti ja ma palun meil, et siiri tuleks ja nii tuleks. Me saaksime koos või kiitle issand. Tänu Jumal. Amen. Nii ma tänan teid kõiki, kes te olete olnud pikameelsed ja jäänud siia saali püsima. Kui kuulan lõpuni, suur asi. Tänu Jumalale selle eest ja ma usun ka, et sõbrad, et me saame nägema palju läbimurdeid, mis puudutab meie kogudust ja meie elusid, püsides pikas meeles Jeesuse nimel. Ja anname Jumalale tänu selle eest, mis ta on teinud. Amen. Ja siin me saame võtta osa sellest mõnusest osaduse laulast saab veel. Võtta aega rääkida juttu rõõmustu 11. Ja kõigi vaid palvetamist, me tahame palvetada suur koos. Ja üks asi, mis puudutab kogudust, on see, et me oleme siin osadusus üksteisega. Ja
me tahame avaldamist üksteisele. Vahest me nagu mõtleme, et kõik peab olema kogu aeg super kõrgel meiega, aga me ei tea üksteise ees seista, üksteist julustada ja üksteise ees palvetada, kui ma ei tea, kuidas sulle. Amen. Ja kui sa jagad oma asjadest, see ei ole mitte nõrguse värk. See on see, et sa tead, et kui sa ennast alandad, Jumal saadab abi. Amen. Paulustus, kui ma olen nõder, siis ma olen vägev. Nii ära kardaga jagada oma elu ja palvetada üksteise eest. Sest et me oleme üksi. Amen. Okei, meie sõbrad, juhatame meid välja. Oleme siis pikameelsed. Amen. Sellest on seal väljas ja siit lähevad ka bussid Pärnust. Ma ei tea, et kella aega peaks vaatama sealt lingi pealt järgi ja siis saate plaane teha, et olla kaasas sellest elu marsis, kus siis rahvast tuleb kokku Tallinnasse. Teine asi on see, et sellel neljapäeval kell 6 on siis Järvamäelis, seal kus Arne ja Katrin elavad selles asulas ja siis Arne töö koha juures meil kogunemine meestega, see on siis
Pärnus teema muidugi, me peame autoriga sinna minema ja ka, ka abia koguduse mehed tulevad kampa. Nii et mehed siin, tere tulemas, kes te saate tulla kaasa, antke märku, me paneme autot kokku, et tulla siis tulnud kokku ja seal on isegi kuuldavasti sauna võimalus ja väikene tuur seal maja peal ja me lihtsalt saame kokku ja julgustame vendi oma vahel. Nii et siis teate, et meiste koos oleks tulemas ja kindlasti tuleb kõnnegi naistele, varem või hiljem. Okei, olge õnnistunud ja siis näeme. Yeah.